Woe bak that mak, aneuk miet mak beuna tapeura. Inoe na praktik kan? Na keu hana ladôm cara geupraktik aneuk miet salah mak. Neukalon ladôm cara geupraktik, lôn keunoe kan hana mandum teumpat na miet, tapi lé salah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nyan salah miet. Salah. Pakon salah Teungku? Ka tapisah-pisah huruf ha ngon kalimat alif lam Allah. Maka bèk pisah-pisah mak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ladôm bèk tamah leubeh-leubeh lom, bèk sabat tarawih tanyoe. Beutôi ka teupinggum lambat bacut jukeh deungon. Hai, tada malam nyoe. Papa. Teungku Maim. Allah, Allah. Ya Allah, ya Allah. Rupa jih mi tadoh teukeurah uroe nyoe. Aci tapareksa demi pareksa, satu persatu, hari demi hari, lheueh taibadat na ka geuakai teuh. Oh, kalau pati cara seumbahyang salah mak. Salah saboh tanda seumayang geutanyoe ka beutôi ni bak tanyoe na iduek lhèe boh peukara. Tanda-tanda seumayang tanyoe ka beutôi tapeubuet lagèe meunurot aturan, ka beutôi tapeubuet lagèe meunurot geuyue, bak geutanyoe na lhèe boh peukara. Aci uroe nyoe tasimak na rôh tanyoe ka keunan. Nyang peurtama, tanda geutanyoe seumayang ka beutôi, bak tanyoe na diduek sifeuet jujur, sidekon, salat, sidekon jujur. Na jujur ka tanyoe? Hai, tanyoe na jujur ka? Bèk lé taneukheun ngon gob ngon lakoe droe mantong buleuk. Nyoe ni kan? Na tao neupeuet lakoe na? Ureueng bumi deh. Nyan tanda nyang peurtama. Tanda nyang peurtama seumayang geutanyoe ka beutôi, bak tanyoe na diduek sifeuet sidekon jujur. Nyang keudua, Teungku, nyang keudua tanda bak tanyoe seumayang ka beutôi, bak tanyoe na diduek sifeuet latif. Peue makna latif, Bu? Leumah leumbut. Akai teuka gèt, mak. Aci uroe nyoe akai teuka gèt, deuh seumayang gèt ka akai teuh. Bèk an ngon ureueng geutanyoe ngon miong rot akai teuh. Ban taeu miong itong ié abah pito, tacok, tacok tukok, hana teumé talek, talek, pang. Maté miong, maté brok akai dum miong, jangankan ngon ureueng. Dum ngon miong brok akai, meunyoe ureueng, kita pri ureueng. Tanda nyang keulhèe, Bu, tawaduk mi. Adak dikheun lé gob, geutanyoe biasa, mantong ngon ma-eu cupo, tadi that-that ureueng biasa, mantong nyan. Geutanyoe ladôm meunoe, watèe ipeuék icok putéh, Teungku bangga teuh. Ma-eu ka na bun gobrat tari di malam nyoe, neujak dakwah gob, tinggai sudah sapu teuh. Bangga teuh lom ék icok putéh, ya Allah, ya Rabbi, ka na bun, ka na bun, ka na bun. Mi'at keu peuleubôh bak li. Ka beungèh geutanyoe watèe ikheun nyan. Nyan sama dengan seumayang ngon lam beutôi. Maka kembali pada dasar, mak. Sesibuk apapun aktivitas geutanyoe, ibadah seumayang hai mak meutuwah, bèk sagai-sagai geutanyoe tuwoe. Insya Allah, meunyoe lam donya mak tatem ibadah kepada Allah, udép di donya seunang, uroe akhirat udép bahagia. Nyang keudua, ék beungèh mantong? Bit, nah? Meunyoe hai ék ni, tiok jaroe ni, bah. Teungku. Jak woe dulu, woe dulu. Nyang keudua. Poh sidang tiok ni, eh? Bèk. Peue galak keu dakwah, peue galak keu lôn. Kadang bantu Teungku, "Ya Allah, kobra umi até geuseunyum, ya Allah." Até geuseunyum meunan, mata geuseupet bacut, ya Allah. Hai. Nyang keudua, lam udép geutanyoe beuna ridha Nabi Muhammad. Na jak beuet nyoe? Mamak na beuet? Ya agam? Aneuk muda? Peunoh meulata? Payah neutika nyoe? Oh, hana. Na jak beuet nyoe kan? Tabuktikan malam nyoe na peue hana. Neuk eunteuk watèe Teungku kheun neusambong neuk beuh. Nyoe lôn tanyong ilèe. Nabi Muhammad soe nan? Sallallahu alaihi wasallam tu. Soe nan Nabi Muhammad? Abdullah. Muhammad. Ayah Nabi soe nan? Mak Nabi, paman Nabi, kakek Nabi, soe sama umur. Na jak beuet nyoe kan? Ha, untuk neusambong lagèe teungku kheun bah. Tabuktikan malam nyoe na beuet peue hana, neukheun bah. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Ha, na jak beuet. Bak mamak. Kan bèk lé na jak beuet ni kan? Ha, tabuktikan mak. Neukheun ni bah, neusambong. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Tapeugah wèe. Wèe gitu. Bukan wèe. Oh, dulu wèe beutôi. Nama alif ba nun. Memang beutôi, dulu wèe pun beutôi. Aci bak ureueng agam jih. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihadzal balad. Lalu geukheun, geukheun bak ngon ka lheueh kupeugah han kupiduek ikeue teungku nyan sikeuteumanyong, sikeuteumanyong. Sikeuteumanyong teungku nyan. Geuseuôt ureueng inong nyang kawan, "Teungku, teungku, meunyoe bak kamoe tuha-tuha nyang payah-payah, neuyue nyang panyang-panyang, meunyoe keu aneuk miet nyang mudah-mudah." Neukalon mak malam nyoe lôn yue nyang mudah, nyang payah, nyang panyang, nyang geukheun apa? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Nah, kalon, nah, kalon. Ata panyang, ata payah jeuet jih. Na malèe, kan banyak ureueng inong na beuet. Pat teuh beuet mé? Meulasah. Peunoh-peunoh meulasah. Payah lé tika. Oh, hana pih. Lungkée lagèe dakwah malam nyoe, idéh ladôm, miyueb ladôm, miyueb ladôm, kadang peunoh-peunoh meulasah. Hana mé. Woe bak that mak. Nabi Muhammad mak rahmatan lil alamin. Lahé Nabi Muhammad menjadi rahmat bansigom alam. Ubena lat batat kayèe batèe meurasa seunang bak watèe Nabi Muhammad lahé u donya. Pakon seunang Teungku? Karena ka lahé sidroe peumimpin nyang adil. Karena ka lahé sidroe peumimpin nyang cinta terhadap rakyatnya, maka lahé Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Di antara makhluk-makhluk Allah mak, rupanya na saboh makhluk Allah nyang hana seunang bak watèe Nabi Muhammad neupeulahé lé Allah keunoe donya. Toh teuma makhluk nyan, yaitu Iblis mak. Iblih hana seunang jih bak watèe Nabi Muhammad neupeulahé lé Allah keunoe donya. Neupeugah mak lam saboh kitab, jén ataupun syaitan tiep uroe diék u langèt. Jén ataupun syaitan tiep uroe diék u langèt. Paih bak uroe Nabi Muhammad neupeulahé keunoe donya, jén ataupun syaitan han leupah diék u langèt. Peue buet Teungku jén ataupun syaitan jak ék u langèt? Meunyoe bahasa geutanyoe ijak lom ataupun ijak deungoe peue neupeugah-peugah lé malaikat idéh langèt. Makanya uroe nyoe na akai ureueng pun lagèe akai jén. Na akai ureueng uroe nyoe ka sama-sama lagèe akai jén pun. Na neuteu'oh? Nyang ka na lam gampông nyang peunyakét jak lom-lom ureueng inong gob manoe. Asai ka na ureueng inong gob manoe jak lom, aneuk dara gob manoe jak lom, aneuk dara gob seumeurah jak lom, rumoh janda gob watèe malam jak lom, nyan keuh nyan jén. Jén. Ma Teungku itam, jén itam. Meukeumih Teungku, jén meukeumih. Ma Teungku raya pruet, jén raya pruet. Pih hinoe na peunyakét nyan kah? Hinoe. Sagoe jih du. Na peunyakét nyan bu. Sehingga bak saboh uroe ibeudôh teuk jén ataupun syaitan nyang meurumpok ngon Iblih. Dikheun lé jén, "Bos, kamoe uroe nyoe bos han leupah meu-ék u langèt." Diseuôt lé Iblih, "Pakon meunan?" "Nyang keuh nyan bos hana meukamoe teupeue lé pakon." Dikheun teuk lé Iblih, "Oh meunyoe meunan, aci beudôh di gata jak pareksa. Dari phon jiteubiet mata uroe sampai dah mata uroe lhok, aci jak keulileng peue teuma na keujadian di donya. Maka dibeudôh teuk jén ataupun syaitan meukeulileng donya, dikeulileng donya. Trok u kota Makkah, dikalon teuk saboh rumoh peunoh deungon malaikat nyang bak rumoh nyan iteubiet cahya tumbôh keudéh langét. Nyan nyang dikalon lé jén ataupun syaitan. Dibeudôh teuk jén jak lapor bak Iblih, "Bos, ka lheueh kamoe cék-cék, Bos, hana keujadian sapeue. Nyang na, Bos, di kota Makkah na saboh rumoh iteubiet cahya nyang tumbôh keudéh u langét." Meukra-kra diklik Iblih mak. Itanyong lé jén bak Iblih, "Hai Iblih, pakon kaklik? Nyan kupeugah kah masa ka kaklik?" "Hai, hai, peue kateupeue? Uroe nyoe Allah ka neupeulahé Nabi Muhammad." Maka diklik Iblih mak. Lam saboh riwayat neupeugah mi, Iblih lam siumu udép peuet goe iklik. Nyang peurtama, Iblih iklik mak hina lu'ina, bak watée Iblih neulaknat lé Allah. Nyang keudua, Iblih diklik hina uhbita, bak watée Iblih neuuse lé Allah dari syeuruga teubiet u luwa syeuruga. Nyang keulhée, Iblih diklik bak watée Allah neupeutreun surat Al-Fatihah. Maka malam nyoe mi na iéleumé bagi geutanyoe. Peue iéleumé, Teungku? Meunyoe geutanyoe na aneuk miet ataupun cucoe teuh, watée asa kuat diklik, watée meugreb kuat diklik, teungoh malam diklik, nyan neubaca Al-Fatihah lhée goe trok, neupruh bak ubon-ubon, insya Allah Iblih-iblih tu lam peue. Beutôi ureuëng lamkawan, "Teungku, Teungku, cucoe lôn na iklik sabe teungoh malam. Lôn yue pruh bapak nyan iklik. Teuma maken neupruh maken raya iklik. Maken neupruh maken raya iklik. Rupa jih ni ureuëng pruh sama. Ureuëng pruh sama. Na teuoh sama maksud jih. Kon gobnyan Iblih, leutong ié cara. Modal jak yue ateueh ateueng dang, tok ék modal-modal sampo. Ana até cucoe jak baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rupanya até eu dai Iblih tanyoe sama. Ini mikan barô Fatihah nyan jeuet keu ubat keu aneuk miet diklik mak. Meunyoe cucoe ka diklik mi, neujak bak kulah neutueng seumayang. Ka lheueh neutueng seumayang, neubaca Al-Fatihah lhée goe trok beubeutôi. Alian neupruh bak ubon-ubon, insya Allah aneuk miet seungab, Iblih jak lam pageue. Bak Teungku, meunyoe lakoe lôn jén. Meuseu lakoe teuma jén di sandrong, kiban sandrong kuat meucewek. Hai, meunyoe lakoe geutanyoe kuat meucewek, gata ibu. Kon na lakoe tanyoe, bapak ureueng nyang tari ka mata teuramé Honda, ting geusigoe. Nyang bati ya keunan kaca pion ureueng ku han peudeuh teuk rumoh geuh. Nak awak keureung-keureung cewek keu teuramé Honda. Nyang meunyoe lakoe tanyoe meujén mak, bék neubaca Fatihah. Meunyoe neubaca Fatihah, maken meugroe-groe teungeut. Kiban si Teungku, meunyoe lakoe tanyoe kuat meucewek, ubat jih ni na bak lôn tem peubuet. Beutôi? Teupo meucom. Ha, berarti meunyoe neutem peubuet, mulai teungoh beungoh praktek mak. Neucok balok dua lhée, neumeudap ilikot pintoe. Meuseu neuteupeue peulakoe neuh kuat meucewek, nyan neupeuduek nibak pok geuh, puang nibak pok. Nyan keuh nyang ubat maté, kata nyoe. Dum lakoe laén inoe. Kok le lakoe inoe? Nyan keuh nyang ubat ni. Meunyoe ubat aneuk lakoe meujén nyan bék baca Fatihah mak. Kiban ni, balok dua lhée bak pok. Meunyoe aneuk miet diklik mak baca Fatihah lhée goe trok, insya Allah Iblih jitueng lam pageue. Nyang keupeuet Teungku pajan diklik Iblih, bak watée lahé Nabi Muhammad, bak watée lahé Nabi Muhammad. Maka lahé Nabi hai mak rahmatan lil alamin. Watée tabaca di dalam kitab-kitab mak, lam kitab Daqaiqul Akhbar. Malam nyoe beuet ni. Lam kitab Daqaiqul Akhbar mak meutuléh, bak watée Allah Taala keuneuk peujeuet Ruhul A'zam, roh Nabi Muhammad, Allah neupeujeuet sibak bak kayée nyang nan bak kayée nyan Syajarul Muttaqin. Keumudian di Allah neupeujeuet teuk nur Nabi Muhammad. Neucok nur Nabi di Allah neupeuduek di cong bak kayée Syajarul Muttaqin. Padum na treb Teungku nur Nabi Muhammad di cong bak kayée Syajarul Muttaqin? Bacut kureueng-kureueng leubeh mak 70 ribèe thôn, nur Nabi Muhammad diduek dicong bak kayèe Syajarul Muttaqin, sambilan neubaca tasbèh keu Allah. Tingkat-tingkat mantong mak tapeugah, nyan Allah neupeujeuet ceureumen nyang neuboh nan deungon ceureumen haya. Meunyoe bahasa geutanyoe ceureumen malèe. Allah neukheun bak nur Nabi, "Wahai Nur Muhammad, nyoe pat ceureumen ka lheueh lôn peujeuet aci kalon rupa gata." Maka beudah nur Nabi Muhammad jak kalon teuk rupa nyang ceudah nyang Allah peujeuet. Bak watèe nur Nabi Muhammad neukalon beuntuk nyang sempurna Allah ciptakan. Bak watèe nur Nabi Muhammad neukalon droe neuh lagak that rupa neupeujeuet lé Allah, nur Nabi Muhammad meurasa malèe keu Allah. Hinan kon mak ka jeuet keu cuntoh bagi geutanyoe. Bèk geutanyoe uroe nyoe bèk ôk leubeh neubi lé Allah. Bèk tanyoe uroe nyoe bèk ôk kaya neubi lé Allah. Udép sombong, cok cuntoh bak nur Nabi Muhammad. Leubeh-leubeh lom tanyoe nyang tari-tari. Watèe taleueng droe nibak kaca, "Ya Allah." Ibeudôh inoe pi droe nibak kaca, "Ya Allah, boh idông lôn peubrat mancong, ya Allah." Beda ngon boh idông nyak ma. Boh idông nyak ma mancong lagèe silai tangieng Abu Syik. Mancong u dalam. Rupanya inoe pi ban lheueh-lheueh boh idông tuwai ureueng punyueng baikoh jilbab ureueng punyueng tau BPJS dah lah. Nyang peureulèe peugah putra, geutanyoe bèk beuôk lagak, beuôk leubeh neubi lé Allah udép, cok cuntoh bak nur Nabi Muhammad. Nur Nabi Muhammad ban neukalon droe neuh lagak that beuntuk Allah peujeuet, sempurna Allah jadikan. Nur Nabi Muhammad meurasa malèe keu Allah. Bak watèe nur Nabi malèe keu Allah mak meugrok-grok diteubiet ie reuôh bak nur Nabi Muhammad. Dari reuôh nyang peurtama Allah neupeujeuet Saidina Abu Bakar. Dari ie reuôh nyang keudua Allah neupeujeuet roh Saidina Umar. Dari ie reuôh nyang keulhèe Allah neupeujeuet roh Saidina Utsman. Dari ie reuôh nyang keupeuet Allah neupeujeuet roh Saidina Ali. Dari ie reuôh nyang keulimong Allah neupeujeuet sesuatu nyang mangat bèe. Dari ie reuôh nyang keunam Allah neupeujeuet breuh nyang geutanyoe pajoh uroe nyoe seulaku makanan, maka sunat bak geutanyoe ureueng syiek lôn, sunat watèe tabajoh bu tabaca, na tom? Na tom? Bèk ilèe taneuk peugah tabaca seulaweuet watèe tapajoh bu, bismillah hantom tabaca. Mi, meunyoe tanyoe pajoh bu hana baca bismillah, nyan Iblih meusigoe ngon geutanyoe jipajoh. Iblih na dua tipe. Na Iblih tumbon, na Iblih pijuet. Nyang droeneuh watèe lheueh ureueng tumbon bèk tapike Iblih. Oh, mi sampéng kèe baru baji. Nyang karu. Iblih na dua tipe. Na tumbon, na pijuet. Bak saboh uroe ibeudôh Iblih tumbon ijak bak Iblih pijuet. "Blis, ikah pakon pijuet?" Diseuôt lé Iblih pijuet, "Hai, irok puhan pijuet na kateupeue? Cupo pulan jih watèe geupajoh makanan sabe-sabe geukheun bismillah. Deungon sabab gobnyan geukheun bismillah, ilôn han kurumpok pajoh makanan sigoe ngon gobnyan, sehingga sampoe that lôn pijuet. Mai irok pakon tumbon?" "Oh, irok pih sabe-sabe kupajoh ayam geprek. Ayam penyet, ayam geprek, bakso sigoe-goe. Tumbon tidak, gak mudah." Gak mudah, hana inoe kan? Nah. Na Kak Mula? Hana. Oh, na pinjam nyan. Bayeue pinjam tu hana masalah nyan. Lakèe péng bak panitia. I Kak Mula watèe geupajoh makanan, ayam penyet, ayam geprek, bakso, mi, bakso beuranak, bakso bayang lidah. Asai geuteumajoh hantom geubaca bismillah, maka ilôn tumbon kurumpok teumajoh ngon gobnyan. Rupanya mak, meunyoe geutanyoe tapajoh makanan hana taawali deungon bismillahirrahmanirrahim, Iblih meusigoe ngon geutanyoe teumajoh. Maka mak sunat bak geutanyoe, watèe tapajoh bu taawali deungon bismillah dan tairingi deungon seulaweuet, karena breuh nyang geutanyoe pajoh neupeujeuet lé Allah dari ie reuôh nur Nabi Muhammad. Maka mak bak watèe nur Nabi neukalon beuntuk nyang lagak neupeujeuet lé Allah, Beudôh nur Nabi neusujud di hadapan Allah limong goe sujud. Limong goe sujud, mak. Deungon sabab nur Nabi neusujud di hadapan Allah limong goe sujud, Allah neupeuwajéb seumayang siuroe simalam bak Nabi Muhammad limong boh watée. Allah neupeuwajéb seumayang siuroe simalam bak umat Muhammad juga limong boh. Singkat-singkat, mak, ubena lat batat kayée batée, bandum-bandum nyan neupeujeuet lé Allah dari ie reuôh nur Nabi Muhammad. Leubeh-leubeh lom geutanyoe umat Muhammad. Maka wajar dan pantas bagi geutanyoe umat Muhammad, di setiap troh 12 Rabiul Awal, tapeugét khanduri maulud ataupun khanduri syukur nikmat. Teungku, dumna pahala Teungku peugét khanduri maulid? Peugét khanduri maulid pahala jih leubeh rayeuk geutimbangkan ngon pahala seudeukah biasa, mak. Keunan-keunan ni. Pahala peugét khanduri maulid leubeh rayeuk geutimbangkan ngon pahala seudeukah biasa. Meutuléh lam kitab I'anatut Talibin, mak. Kiban meutuléh, "Man jama'a li maulidin Nabi ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala salihan, sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'athahullahu yaumal qiyamah ma'as siddiqin wa syuhada'i wa salihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe sibeurangkasoe nyang diundang saudara jih bak teumpat dipeugét khanduri maulid. Lagée bunoe uroe bak meulasah geutanyoe na tapeugét khanduri maulid. Alian taundang ubena jamé-jamé taundang mandum. Wa hayya'a ta'aman. Bak teumpat nyan na geutanyoe seudiakan makanan. Si teh, si leumo, si manok, si lok. Hai manok mirah. Manok mirah, Teungku, meunyoe salah tatagun ngon silop swallow keu jih. Mangko hanjeuet peugah khanduri maulid ngon manok mirah jeuet. Meunyoe hana neuteu'oh tagun mak sayang aneuk miet nyoe mi. Atai neukab meunoe iplueng keudeh. Atai neu'ut teugleng aneuk mata. Han tapajoh ideuek di panitia. Maka jih manok mirah mi beubeutôi tatagun. Meunyoe bék salah tatagun mak, nyan yuem jih hana weuek tamah ngon silop swallow sama. Mangat pajoh silop swallow. Wa akhla makanan, dan bak teumpat nyan na geutanyoe seudiakan teumpat, tacok tenda-tenda, cok bangku-bangku na dapat diduek jamé. Leueng nyoe lagée-lagée nyoe taleueng na dapat geuduek jamé. Wa amala salihan, dan bak teumpat nyan juga na geutanyoe peubuet buet nyang jroh. Toh buet nyang jroh? Buet nyang neugalak oleh Rasulullah, yaitu buet santunan aneuk ya. Na inoe. Na bunoe uroe. Na, Bu? Na. Hi hana urang. Na. Na. Inoe lam tujuan padum goe santunan aneuk yatim? 12 goe, dua goe. Abak uroe nyoe, Teungku, asai ka tacikot santunan aneuk yatim, Teungku. Nyang na le ureueng sayang keu aneuk yatim, nyoe aneuk yatim mak nyang geudoh bacut. Wai, atai geuh mak aneuk yatim, bak bibi mantong mirah. Blah noe mantong mirah. Blah noe mantong warna biru. Bak mata mantong lagée hantu beulau. Atai geujak mantong meugeudhét bacut. Nyan le ureueng peureumeun keu aneuk yatim uroe nyoe. Uroe nyoe ka hinoe lé bak lôn. Ma meunyoe di ma aneuk yatim ka lagée cucu. Aneuk miet saboh moto Chevrolet. Nyang kuah hana ureueng peureumeun kuah. Tapi hinoe hana kan? Hinoe insya Allah, asai keu aneuk yatim sabe-sabe na ureueng peureumeun mi kan? Oh. Sara sababan li qiraati maulidin Nabi. Dan bak teumpat nyan taundang ureueng-ureueng dayah untuk tayue baca kisah-kisah dan sejarah uroe lahé Nabi Muhammad. Putra hikmah neubri lé Allah. Ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'a siddiqin wa syuhada'i wa shalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Bak watée singoh donya ka neuleunkop lé Allah, uroe ka kiamat, tanyoe neubangkét lé Allah di bawah payong-payong ureueng saleh, tanyoe neubangkét lé Allah di bawah payong-payong syuhada. Teumpat geutanyoe Allah sediakan wa yakunu fi jannatin na'im. Bila lam donya tatem peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, singoh teumpat geutanyoe syurga. Mudah-mudahan ureuëng geutanyoe. Teungku man beutôi, Teungku ngon peugah khanduri mulod tamong syurga beutôi, mi? Beutôi. Bit Teungku ngon peugah khanduri mulod tamong syurga, hai bit. Jadi meunoe Teungku kan, kiban. Ilôn asai troh 12 Rabiul Awal Teungku sabe-sabe neupeugah khanduri mulod. Bahkan meunyoe iték asa Teungku 12 boh lôn sie Teungku. Pat neusie, lôn peugah sagai lôn sie bibi. Jadi meunoe Teungku kan, kiban meunoe Teungku. Ilôn asai troh 12 Rabiul Awal sabe-sabe peugah khanduri mulod, cuman seumayang Teungku kureueng. Trok bak seumayang, lalu muko-muko pun buka hana seumayang lôn, ék tamong syurga Teungku, hana tamong.